Saˍtanˍ chi teˇ lawn lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo กรมการขนส่งทางบก hpawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu ve ceˇ. Le ponˬ laˇ htaˇ law k'o ngaˬ hui ภาษี g'a keu ve naˉ le, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ chi teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ภาษี g'a keu chehˇ ve mehˍ. Yehˇ chehˇ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hkeh le le kaꞈ ภาษี maˇ keu ve law k'o, le ประกันอุบัติเหตุ maˇ k'oˆ พรบ naˆ tsuhˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hkeh le le kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui ภาษี g'a keu ve yoˬ. G'a taˍ ve ภาษี chi teˇ hpaˍ lehˬ, kaˇ yaꞈ k'aw gu ve, kaˇ yaꞈ k'aw te ve teˇ hpaˍ hpawˇ yuˬ yehˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hkeh le le kaꞈ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suhˍ hk'a caweh ve law k'o lehˬ, naˉ le ภาษี teˇ hpaˍ g'a keu ve yoˬ. Hk'e k'o ponˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui ภาษี keu law k'o lehˬ, สำนักงานขนส่ง le จังหวัด maˇ k'oˆ อำเภอ awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม hpawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu ve ceˇ le. กรมการขนส่งทางบก taˍ kawꞈ laˬ taˍ ve 84 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ chehˇ ve ภาษี teˇ hk'awꞈ pun teˇ hk'awꞈ keu chehˇ ve chi kaꞈ le k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ yanˇ maˇ g'a shuˉ tuˬ awˬ pon application เป๋าตัง awˬ hk'aw lo le ภาษี teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ pun teˇ hk'awꞈ a shaꞈ caˇ k'ai hpehꞈ ve ceˇ. Chi teˇ hkui taˍ yehˇ g'a-oˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ ภาษี keu ve kaꞈ le teˇ hk'awꞈ pun teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui a shaꞈ caˇ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo maˇ k'ai kaꞈ le chi teˇ hkui taˍ-oˬ ceˇ application เป๋าตัง awˬ hk'aw lo nawˬ hui ภาษี teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ pun teˇ hk'awꞈ a shaꞈ caˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le ceˇ mehˍ le chi lehˬ, รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม hpawˇ ve นายสุรพงษ์ ปิยะโชติ yawˇ ประธาน te leh le สถาปนา ve naˉ le กรมการขนส่งทางบก taˍ kawꞈ teh laˬ taˍ ve 84 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le ภาษี keu ve naˉ mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ chehˇ ve ภาษี teˇ hk'awꞈ pun teˇ hk'awꞈ keu chehˇ ve chi teˇ hpaˍ keu sha tuˬ awˬ yanˇ maˇ g'a shuˉ tuˬ awˬ pon le teˇ pawˆ tiˉ application le เป๋าตัง awˬ hk'aw lo caˇ keu peuˬ ceˇ le. Hk'e k'o sha jaˇ-oˬ naˉ le teˇ pawˆ lehˬ le hk'e k'o แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo lehˬ ธนาคารกรุงไทย le chi ve aꞈ caˉ daꞈ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hk'awꞈ pun teˇ hk'awꞈ naˉ le nawˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ chehˇ ve ภาษี le keu ve kaꞈ teˇ pawˆ k'o le nawˬ hui สำนักงานขนส่ง maˇ k'ai gaˇ ve law k'o teˇ pawˆ tiˉ nawˬ hui โทรศัพท์ application เป๋าตัง le เป๋าตัง awˬ hk'aw lo ภาษี teˇ hk'awꞈ pun teˇ hk'awꞈ keu hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ yanˇ law k'o liꞈ k'uˉ kaꞈ maˇ peuˬ k'o naˉ le, teˇ yanˇ law k'o สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ kaꞈ kanˉ maˇ hkuiꞈ ve le. Chaw maˇ jaˇ k'o kanˉ hkuiꞈ jaˇ le, chaw maˇ jaˇ law k'o kaꞈ g'a law maw jaˇ le. สำนักงานขนส่ง awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ yanˇ yanˇ ca caˉ daꞈ-e kaꞈ hkiˇ-oˆ g'a yuˬ awˬ yanˇ shu jaˇ le g'a law maw jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ, hk'e k'o awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon le รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม hpawˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ yanˇ maˇ g'a shuˉ leh ภาษี mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ chehˇ ve teˇ hk'awꞈ pun teˇ hk'awꞈ le keu ve awˬ hk'aw lo sha tuˬ awˬ pon application เป๋าตัง awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.